An·ching group dongna, an·ching skanggipa an·chingni Youth Day program-ko oprakna, an·ching skanggipa Isolni bilko an·ching mikchikna aro Isolko an·ching. Pulkon galonga. Ibal ka·apsu. Kil iba jokba. Jeman gijagipa chadambe ine iano donangaha. Text-de 1 Timoti odhai 4 pod 12-ko iano donsoaha. Nang·ni pante on·aniko darangba chonnikjachina ingipako pangchakaniko donsoaha. Ia somaini bako dingtangmancha iani gimin kal·dike chanchina skang, anga ia somaini bako ia programo jerangan ring·achi mitchiani grigipa, mamungba osiani grigipa ine an·ching nikna gita man·gen. Chong·motan gipok rongo, gisim su·tota grigipa, mamungba su·tota grigipa, gipok songaigipa ine nikna gita man·gen. Jeman gijagipa ingenchim ong·ode. Uni gimin jeman gijagipa, an·chingni janggi tanganio ba an·chingni kamrango mamungkoba jena man·gijagipa agananio, jemingna, jerikmingna agananiko man·gijagipa, jeman gijagipa ine aganenga. Chadambe, ian chadambe bi·sa ba ja·delgimin ine agangen. Bi·sa aro ja·delgimin, iarangni giseprikni bilsirango ine an·ching agangen, chadambeni sarakode.